Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Malis, hu nyaib nyaib hais tias Malis Kws. Tib neeg hais tias Malis, cas koj khib oos ua luaj li thiab koj siab phem ua luaj li. Kuv hais tias kuv tsis yog neeg siab phem, kuv tsis yog neeg khib oos, tab sis kuv paub hais tias kuv yuav nrog koj tham yog tau dab tsi. Kuv nrog koj tham 5 nas this has 10 nas this, yog koj tsis meej pem kuv yeej paub hais tias koj yog ib tug neeg tsis meej pem. Kuv yuav tsis ua ib lub tham khib nyiab rau leej twg los rau leej twg cov khib nyiab. Vim li cas? Kuv kawm los lawm, yog koj mus mloog lawv cov lus teeb meem uas twb tsis yog koj cov, thaum kawg nws cia li ua koj cov lawm. Qhov no yog qhov uas kuv kawm los kuv paub lawm, kuv thiaj li tsis nrog leej twg tham. Yog tham, tham txog lag luam, tham txog lub tswv yim zoo zoo, txoj kev vam meej kuv tham thiab. Ho yog tham mus thuam thiab mus cem thiab mus ntxub lwm tus, mus mloog ib tug neeg nws hais nws cov kev nyuaj siab los rau yus, qhov no yog qhov uas kuv txiav tshaj plaws, kuv yuav tsis nrog leej twg tham. Yog koj yog ib tug viv ncaus koj xav muaj hmoo koj yuav tsum paub cov no. Yog koj paub cov no lawm koj yuav ua dab tsi koj ua tau tag nrho nyob hauv koj lub neej. Hnub no koj xav hais tias kom koj tau qhov no xwb los tsis dhau peb hnub tom ntej no koj tau li lawm. Koj xav hais tias koj tau qhov no xwb tsis dhau peb lub hlis koj tau li lawm. Nco ntsoov txoj kev zoo, tsis txhob mus nkag xaiv thiab tsis txhob mus nrog lawv tham txog lawv cov teeb meem. Txhob hais tias lawv yog koj tus viv ncaus, txhob hais tias lawv yog koj tus phooj ywg, txhob hais tias lawv yog koj tus hluas nraug, txhob hais tias lawv yog koj niam koj txiv es koj yuav ua lub tham khib nyiab rau lawv tuaj hais lawv cov lus lov lov los yog tias lawv cov lus kev nyuaj siab no tuaj piav rau koj. Yog li ntawd lawv nqai lawv cov ntawd tuaj rau koj ces koj tau cov zoo li ntawd. Yog hnub no koj tsis muaj hmoo koj xav nkej seb koj cov phooj ywg thiab cov lus uas koj niaj hnub tham nrog tib neeg no lawv muab dab tsi rau koj? Lawv muab nyiaj, muab kev zoo, kev muaj hmoo, los yog lawv tuaj piav lawv cov teeb meem kev nyuaj siab rau koj? Yog li ntawd thaum koj paub li ntawd lawm na koj yuav yog ib tug neeg uas muaj hmoo heev li, vim koj tsis mus nrog leej twg tham txog txoj kev tsis muaj hmoo. Kuv zoo siab hais tias tej zaum koj yuav kawm tsis laib ntau los yuav laib peb yam nyob rau hauv kuv qhov video lus ntawm no. Hlub tshua ib tsoom viv ncaus ib yam li nej. Thov kom koj xav kom koj muaj hmoo, txhob mus nrog leej twg nkag xaiv. Qhov no yog tshwj xeeb tshaj plaws, vim peb nyob rau hauv tsev neeg Hmoob, peb loj hlob, peb niam peb txiv tsis paub qhia qhov ntawd, lawv qhia peb nkag xaiv nkaus xwb. Yog li ntawd thaum kuv kawm lag luam nyob rau txawv teb chaws los kuv tsis kam nkag xaiv thiab kuv tsis kam nrog leej twg thuam txog leej twg li. Leej twg yuav ua li cas hauv lub ntiaj teb no, lub ntiaj teb yuav tawg ntsoog mos nyoos lawm los kuv tseem nyob hauv txoj kev zoo. Qhov ntawd yog hej phum kuv pab xau qhua xam le los txog hnub no. Ib xyoos xwb kuv xa maj ua tau ntau ntau yam, tseem zoo tshaj kuv ua lag luam 10 xyoo. Qhov no yog qhov thaum uas kuv paub kuv cov kav vam thiab kod lees ntuj. Kuv xav kom koj yog ib tug viv ncaus, koj muaj hmoo, koj tau ntsib kuv na, hlub nej os.